Kujutate ette elektrijõul töötavat mopeedautot? Ilmselt mitte, aga sellised on Eestis täiesti olemas ja müügil. Kui meil eestlased vaikselt hakkavad juba tutvust või on siin viimased aastad tutvust teinud mopeedautodega, mis on siis diiselmootor baasil ja vuravad siin Eesti teedel ja vahest pahandavad siin juhte, et nad on liiga aeglased, aga nüüd siis on analoogsed asjad elektribaasil meil salongist saada, et nädalapäevad tagasi meile esimesed siia salongi jõudsid ja peame juba rõõmuga ütlema, et esimene on ka välja läinud siit. Kui seda autot vaadata, no ma ei tea, see on lausa sobib igale ühele ja selline, ütleme, riist, millega ei ole absoluutselt läbi linnatänaval liigelda. No räägi natuke autost lähemalt, kui pikalt ma saan selle mopeediga siis liikuda? No kogu aeg tuleb ikka sõna auto sisse. No ta on automoodi ja kahtlemata ta on väga atraktiivse välimusega ja pole hirmu, et seda ei märgata, et ta on väga kihvti välimusega. Olemuselt hästi mugav. Nüüd, kui rääkida läbisõidust ühe laadimisega, siis laadimise kohta meie katsetused hetkel näitavad siukene 80+ kilomeetrit. Et tootja andmetel ongi 82 kilomeetrit läbisõiduks. Meie oleme saanud isegi, ütleme, kui päris tühjaks sõita, et viimane kiirus jäi seal 10 kilomeetrit tunnis, et siis veeres veel koduõuele ja saime 101 kilomeetrit. Kuidas teda laadida saab? On selleks vaja ka mingisugust väga erilisi kohti või lähen ma näiteks kas või siin samas nendesse elektriautode laadimispunkte, mis Eestis on? Tavaline 220 pistik. Lähete kohvikusse, võtate oma pikendusjuhtme kaasa, palute korraks särtsu ja joote ühe kohvi ära ja saate juba jälle edasi. Ja tegelikult on üheks laadimise ajaks on kuskil 5–8 tundi. Oleneb siis, kui tühi see akku on. Õhtul laadima panna, järgmine päev jälle sõita. Arvutasime siin natukene ka seda laadimismaksuvust. Täna on natukene keeruline seda erinevate börsihindade tõttu arvutada, aga ta jääb sinna veidi alla euro kanti on üks laadimine. Üks keik edasi, üks keik tagasi, 2 istekohta, üllatus, elektriaknad, muusika, tagurduskaamera, salongi soojendus elektri pealt. Muidugi jah, seda tarbides siis kindlasti teie läbisõit natukene väheneb. Neid mopeede on meil tegelikult isegi 2 tüüpi. Üks on sellise tüübi kinnitusega, mis lubab selle liikuda kuni 25 kilomeetrit tunnis, ehk siis on tegemist sisuliselt elektrijalgrattaga. Sa võid sellega liikuda kergliikusteedel ja üle 25 ta ei lähe, mis annab omakorda talle veel läbisõidu distants isegi juurde, et on võimalik sellega ka nii sõita. Peab olema vanus vähemalt 14 aastat. Nüüd teine versioon sellest sõidukist on siis mopeedauto, ehk siis ta läheb mopeediklassi, saab ta selle rohelise numbrimärgi, nii nagu tavamopeed ja täpselt mopeedi juhtimist. Minimaalselt vajalik siis mopeedijuhi luba või ükskõik milline kangema kategooria juhtimisõigus. Aga on veel üks teine mopeed, mis on nii-öelda nagu päris mopeedi laadne. Tegelikult tal on ees 2 ratast, juhtivat ratast, aga see on ka elektriline. Jah, see on ka elektriline. Tema läbisõidudistants on väga sarnane sellele autole. Jääb sinna 7-80 kilomeetri piirimaile. On registreeritav mopeedina, liigub kuni 45, mõni kilomeetri rohkem ka. Ja jällegi mopeedi juhtimisõigusega täiesti reaalne transpordivahend. Ja kui pikalt sellega sõita saab ühe laad? 70-80 kilomeetrit täpselt samamoodi. Selle eelis on veel see, et sellelt saad võtta aku tuppa kaasa ja saad toas laadida. Võid ka laadida muidugi juhtmega välja, aga sellel käib sadulalt akupakk käib välja, võtad nagu väikse kohvri välja ja viid tuppa, paned toas laadima. Laad täis, 5-6 tundi täis laadimine, saad jälle sõita. Kes soovib lustida sellise sõidukiga või tahab süvendada oma keskkonnateadlikkust, see peaks siis sammud seadma esindusse.